Lomatarotaro tiko beka me baleta na veika e sa cavi vuravura tiko ena gauna oqo? Vakasaqarai tiko beka na dina me na rawa kina na bula? Dua vata mai kei Talatala Joape Naroba ena kena rogoci na vosa ni Kalou. Ni sa bula vinaka saka tale mai na veiwekani lomani, noda vanua lomani Viti. Ka ni veitalanoa vakalevu ena noda vanua nikua, veigauna sa oti, sa levu sara era vakatokai ira me ra parofita tiko ni Kalou. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni solia vei keda na nona vosa me noda guideline, da rawa ni da kila, me da rawa ni kilai ira na parofita dina ni Kalou kei ira tale ga era parofita lasulasu. Na Kalou e digitaki ira na nona parofita me ra tukuna na nona itukutuku ena vuravura oqo. Ena dua tale na yasana tiko tale ga na kena meca dina o Setani, ka vakayagataki ira tale ga na nona parofita lasulasu me ra vakacalai keda tiko kina na veitabagauna vakauasivi o keda sa bula donumaka na iotioti ni gauna oqo. E lima na gaunisala rawa ni da kila kina na ira na parofita dina kei ira na parofita vakailasu ena vuravura oqo. Matai, o ira na parofita dina, na veika era parofisaitaka ena yaco dina kece ga. Tukuna vaqo na vosa ni Kalou ena Jeremaia na kena wase 28, tikina e 9. A parofita ka parofisaitaka na sautu, ni sa yaco na vosa ni parofisai koya, sa qai kilai kina na parofita oqori ni sa talai koya dina ga ko Jiova. Cava e tukuna na vosa ni Kalou? Tukuna vaqo na vosa ni Kalou, kevaka e yaco dina na ka e parofisaitaka na parofita ya, o koya e parofita dina ni Kalou. Kena ibalebale, ira parofita lasulasu, ira rawa ni guess-taka na ka. Ira parofita ni Kalou, na ka era parofisaitaka ena yaco dina baleta na Kalou e solia vei ira na itukutuku. Ni Kalou duadua ga e kila na veika ena yaco e vuravura. Ena veigauna sa oti, edai, vakauasivi na veika se bera tiko ni yaco mai. Kena ikarua, ira parofita dina era na tuberi keda tiko ga meda vakabauta na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou ena Vakarua na kena wase 13, na tikina e 1 ki na 4. Kevaka sa tubu vei kemuni e dua na parofita se na dautadra, a sa cakava vei kemuni e dua na ivakatakilakila se dua na cakacaka mana, a sa yaco na ivakatakilakila se na cakacaka mana, sa vosa kina ko koya vei kemuni, ni sa kaya, Tulaki muria na kalou tani, ko ni sa sega ni kila ka qaravi ira, mo ni kakua ni vakarorogo ki na vosa ni parofita koya se na dautadra koya, ni sa vakatovolei kemuni kina ko Jiova na nomuni Kalou, me kila se ko ni na lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko kei na lomamuni taucoko se segai. Mo ni muri Jiova ga na nomuni Kalou, ka rerevaki koya, ka vakabauta na nona ivunau, ka vakarorogo ki na domona, ka qaravi koya, ka kabiti koya. Levu vei keda na tamata, tamusuka yani, da nanuma tiko ni kevaka e parofisaitaka e dua na ka e dua na turaga se dua na marama, ka ra vakatokai ira tiko ni ra parofita, ka qai yaco dina, kena ibalebale na parofita ya e nona parofita dina na Kalou. Ia na vosa ni Kalou ko da se qai rogoca ga oqo e tukuna tiko vei keda, kevaka era sega ni tuberi keda tiko ki na vosa ni Kalou, meda vakabauta duadua ga na vosa ni Kalou, o ira oqo era parofita lasulasu. Vakamamasu vei keda o lomalagi ena siga nikua meda dro tani mai vei ira, baleta o ira sara ga oqo era na vakacalai keda. Uasivi keda sa bula donumaka tiko ni sa vakarau lesu mai na Gone Turaga vinaka o Jisu Karisito. Na parofita dina ni Kalou ena tuberi keda tiko ga va na iVola Tabu, va na vosa ni Kalou. Ira na sega ni na tukuna vei keda, o ka qo ena vakawasitaki ka qo, o ena qito qo ena wini na timi ni ka qo, se na stock market na ka qo ena yaco. Sega. Ena kauti keda tiko ga ki na vosa ni Kalou. Kena ikatolu, era na laveti Jisu ena nodra itukutuku. Tukuna vaqo na imatai ni Joni kena wase 4, kena 1 ki na 2. O kemudou sa lomani, kakua ni vakadinata na yalo kece ga. Ni dou vakatovolei ira na yalo, se ra yalo mai vua na Kalou se segai. Ni ra sa lewe vuqa na parofita vakailasu era sa lako voli yani e vuravura. Ko oqo dou sa kila kina na yalo sa mai vua na Kalou. A yalo kece ga sa vakatusa ni sa lia tamata mai ko Jisu Karisito, a sa mai vua na Kalou. Sa tukuna na Kalou meda kakua ni vakacalai, baleta na levu na parofita vakailasu era na lako yani vuravura. Wekaqu lomani, ira na parofita dina ni Kalou era na laveti Jisu tiko ga. Era na tukuna vei keda ni o keda eda na vakabulai duadua ga ena nona loloma o Jisu Karisito. Kevaka e dua na iwali ni leqa tu i vuravura dina oqo, o Jisu Karisito duadua ga. Era na laveti Jisu ena itukutuku kecekece, era na parofita vakailasu. Dina ni ra vakabauta ni o Jisu E bula tiko, ia o koya e dua ga na parofita. Dua ga na parofita. Ra sega ni vakabauta vakaoti ni o koya na Mesaia talai mai mai lomalagi me mai vakabulai keda. E? Kevaka eda rogoca ira eso era tukuni era parofita ka ra sega ni laveti Jisu, era sega ni vakabauti Jisu vakaoti ni o koya mai lia tamata ka Kalou tale ga, ka mai vu ni noda bula tawamudu, ira oqo era sega ni nona parofita dina na Kalou. Kena ikava, era na tuberi keda meda maroroya na ivunau e 10 ni Kalou. Ena dua na gauna sa mai kabuacara tu kina na ivalavala ca e vuravura. Na tamata era sa vorolaka vakaca na nona ivunau e 10 na Kalou. Oqo na gauna qai digitaki ira kina na parofita na Kalou, e vakataki iratou o Jeremaia, Isikeli, o Aisea, mera tuberi ira lesu tale na tamata mera yalodina vua na Kalou ka mera maroroya na nona ivunau e 10. Ka solia vei ira na itukutuku na Kalou, kevaka era maroroya na ivunau ni Kalou, era na kune kalougata ena nodra itikotiko, matanitu, se vei ga na vanua era tiko kina. Kevaka e dua na parofita era sega ni tuberi tiko na tamata vua na ivunau e 10, era oqo era sega ni nona parofita dina na Kalou. Tukuna vaqo na Aisea na kena wase 8, tikina 20: Qara mada ena vunau kei na itukutuku. Itukutuku ya na vosa ni Kalou. Kevaka era sa sega ni vosa me vaka na vosa oqo, sa ka ga ni sa sega dina vei ira na rarama. Kevaka era sega ni tuberi keda tiko ira na parofita, ko ra vakatokai ira mera parofita, era italai ni Kalou ena iotioti ni gauna oqo, meda maroroya na ivunau e 10, wili kina na nona Siga Tabu, ira oqo era sega ni nona parofita dina na Kalou. E? Parofita dina ni Kalou ena tuberi keda meda maroroya na ivunau e 10. Na ivunau e 10 ko vola sara ga ena qaqalo ni ligana na Kalou, ka nona constitution na Kalou ena nona matanitu vakalomalagi. Kena ikava, kena ikalima ni vosota, kena iotioti, ena basika na vua vakayalo. Tukuna o Jisu ena Maciu 7:20: E dina ga dou na kilai ira ena vuadra. Na ivakavuvuli se na itukutuku era vunautaka se ra wasea vei keda, ena vukei keda na noda tubu vakayalo. E? Ira parofita vakailasu era tukuna vei keda e levu na ka, e levu na itukutuku, ka sega sara ga ni vukea vakalailai na noda bula vakayalo, na noda toro voleka yani vei Jisu na vu ni bula tawamudu. Veiwekani lomani, sa rui ka bibi meda kila na lima na yavu oqo vakaivolatabu. Baleta ni se yawa tu ga mai o ira oqo na parofita vakailasu, o sa rawa ni kilai ira. Meda masulaka na nona veituberi na Kalou na Yalo Tabu ena iotioti ni gauna oqo, meda vakabauta tiko ga na itukutuku dina era tala mai na parofita dina ni Kalou, ka yavutaki tu na vosa ni Kalou. Me vakalougatataki keda vata kina na Turaga. Vinaka vakalevu sara.